Bangun! Oh, dabdabang, dabdabang, dabdabang. Apa kena? Jero Mangku Suling. Aduh, luar biasa, Agirman ngatur ayah di jam dini di gumi Melaya. Nusa Sari. Nusa Sari Melaya. Dija bin ngalih penonton kéné luar biasa berkelas. Berkelas. Kelas ekonomi, kelas VIP, kelas eksekutif, kelas Kelas ekonomi. Bedén goyang. Kelas VIP. Kursian. Eksekutif. Becucuk. Kelas A. Kelas bagus. Ada di Padmasana, bin dua tembok. Berkau ketara. Jeg kéné hebat gumi dini di Nusa Sari yang kalau luar biasa lepek. Kula. Aduh, nyéndak kula ngoyong di Nusa beli tu lepek. Bapak nyebut ngoyong dini di Bekara. Ada nyuang nyembah Nusa Nusa. Wah, benar lewat kemana di sepi nyebut. Bagian depan hotel Nusa, udah cemang kelaun, nenek buka melengor. Melengor, ini bapa baru, melengor baru. Aku pasangin betul. Ini di Nusa Sari kan ada kipas bensin. Bensin. Terus, terus. Lepek, lepek. Aduh, tak ngirim kipas ini. Aduh, aduh, kipas. Lepek, lepek. Ini kena ya, Pak. Nah, ikhlas. Ini, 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 ya. Polio tuh. Ini, ini, ya. Ah, ini masuk yo ini. Adi raga sibuk hari ini. Ngaji udah kejutan di sini. Oh, bener, bisa ngoyong, goyang kipasnya. Iya. Merek nih. Apa? Miyako kan namanya Abi. Yén Miyako goyang kéné, yén Abi. Rajin ngomong, dia ngomong. Halo, Pakde. Pakde. Tinggal deh, Yan. Oh. Kesuwen minyak medal, Yuri. Misi jadi. Misi, oh, apa nih? Lun, lun, lun. Oh, dia ada yang lain. Ini main tapi ngawang kemen tempe. Terus itu? Wah, lepeng alih sekontong mall. Sing aku, aku. Makanya tidak macam-macam. Nyamun nusa ning ngoyong dini, kadang dini, kadang dini. Orang-orang hebat. Sakti-sakti. Sakti-sakti itu macam-macam. Yang luar ke nusa, nusa sari bidang tepuk nanti tegal ngabut daun gamal gitu. Wih, bapak ada daun gamal, ngabut sampi singo gitu. Singo gitu. Maksudnya sing. Singo. Singo gitu. Singo gitu. Makanya ini dia macam-macam, ini kan dia tutur gini. Ngawag-ngawag, ci ngomong gumi Nusa Sari melagu nak menang-menang kéné kan nak blok-blok nih, nak wikan-wikan ini coy, gedé pulau kéné ngidang lihatnya kéné apa gimana? Persatuan masyarakat Nusa Sari luar biasa. Makanya itu macam-macam nih ngetuk. Ané ngelah tradisi Twin Pet itu nama program. Di jauh. Di dalam pet. Iya. Twin Pet. Itu dalam pet. Awak cici sing bisa memperagakan di Twin Pet. Belum tidak di balian. Ketemu bagus. Apa aja? Misalnya PK tuh. Mana sih macam-macam. Ini nak wikan-wikan, nak lingsir di beten, nak di mini, di mangku di beten ini. Apa gimana? Kéto étika dini panggawa sih, dah awak bantu ngomong, ini lagi tutur ini ha. Dan ini si tutur di Nusa Sari, ini orang-orang hebat cuma si tutur wéh. Ini tuturin cuma. Ini. Masih ada lihatnya. Sing kéto belajar tempat pedolian lah kowe. Pura cang jumah kan tersangka. Tersangka kan? Tuduhan. Jumah pura kan jadi man tunjangan. Maksudnya? Mana bantuan? Sing tunjangan. Maksudnya? Karena yang ngesing gitu di tunjangan. Pusing man tunjangan. Kurang gini ibah. Oh, man bantuan? Ibah. Makanya gitu, ini luar biasa tinggal ini di Ratu. Masyarakat nih lanang, ganteng-ganteng nih istri, jegég-jegég tinggal di tongos macelep cang mara uling ditu to cang kebun ngajang-ngajang. Konyang kadén ci pakaian cang oleh ini baru nih sing. Apa? Bungut cang otak. Uling pilot tuh cang macelep kadén wéh bungut aja gitu. Basang cang kata kemudi saut cang dong boyo. Makanya gula adik bungut. Sing ya gitu. Nah, nih semua nih gek-gek bu ibu. Makasih ya bongotang bungut ya oleh sini. Apa aja sekaya aku ngurus bungut ya oleh sini. Jadi emosi ya. Aja udah bungut tuh tani bu ini lagi ngambil aku. Aja nang alit. Nang alit ke bungut. Ngambil sirap boleh. Sirap nang alit. Ajak ya budal lu. Mau karyahan bensin mau. Tekan ke dalam. Nah, biasa selama hari. Jegég-jegég, onyang jegég-jégég. Oh, dini mengsel, kéné jegég mengsel kurang ki. Blono tuh jenengé dhuwur lagi negak. Ingat, ini nanti nganti, ini menjekit, mesemir raganya. Ini mesemir, rambutnya ke bandara apa? Apa? Tuban. Amburan Bu, dingin, Bu. Dan, adi majaget. Ayo, jangan anak-anak lah. Ya, gitu. Nggih. Semua nggih, Bu, nggih. Aduh, guru drona. Ya, jatuh ke bungut masuk. Amburan nggih, Bu, nggih. Bungut tuh mulai jauh niki. Awas. Lepas. Oh. Guru drona. Suhu cangkem. Dia ketua nanti dari jero mangku penglingsir do. Nanti saya mau dekat dengan lingsir do. Saya ini lingsir yang saya ada penglingsir ada di atas iman dia nih. Makanya seorang wanita ini di beden, ini ada di luar ada beden. Kita nang aja raga di Pragino, bahkan kalah muni lingah nih. Inilah penghargaan terhadap seni yang luar biasa. Dekorasi dengan di tiang nang ngoyong ada madat bucun, ada madat kang kau bumi Bali ngoyong, tapi dekorasi luar biasa, hiasan luar biasa. Bisa kita boleh. Cara masang dekorasi punya kayu gede. Sebelah sini ya. Makanya ketika saya melihat dekorasi luar biasa ini, saya demen, saya tinggal main ya. Terus demen. Ya kan? Jelas sih demen. Tadi gitu? Mau bayar. Bayar malu orang juga mau bayar tuh. Eh, dia sih ngomong gitu nah. Ya, Cak, dari Pragino sampai detik ini, dia sih ngomong sesari, nggak? Hanya cercing ngomong sesari, besnok dari Pragino. ring lemo. Dong mau sesali. Ada sih ngomong. Kumaha baru dong. Bil, bil. Bil. Bil, lun main, Bil. Beli, beli Kadek Suindro. Suindro. Iya. Suarjana. Suarjana, itu benar kan? Ngatur dong harus besik, ini ngatur dong ini lihat ini tuh juragan di konyang ini. Jadi macam-macam Nusa Sari itu apa kan yang di penghasil pagal pelajaran mesti kenapa nama desanya Nusa Sari? Nusa Sari. Nusa Sari terdiri dari dua suku kata, Nusa dan Sari. Agak pelajaran mesti ke sode di ngomongnya, cang nih, cang aja ngomong. Makanya Nusa Sari. Sari ya nih. Kenapa ada bumi Nusa Sari? Kenapa? Nah, tuh betul cang aku kasih nawang sih. Kasih nawang. Kasih nawang. Ini nawang boleh baca orang bungut ke sahabat ini. Sarin-sarin Nusa nih bakat dini, makanya semeton dari Nusa mengeluarkan pemikiran-pemikiran, ide-ide. Uli di Nusa, Garut main dini membangun inti-inti pembangunan tanpa meninggalkan skill dan sumber daya manusia yang ada di sana. Itu hebat-hebat. Nah, kalau ini hebat, pengusaha tuh. Wih, businessman. Businessman. Aduh. Pertanian. Aduh, ada yang S2. Sampi, ngurus sampi. S2 hukum, jadi petani, Bayu, di Lampung. Begitu? Jadi kuliah S2, demen-demen hati gitu ya. Ini dari sawit sih. Di sawit dan lingah, tuh pesek gede, tuh apa tuh lagi? Makanya dini nang aja, kenapa nanti Nusa Sari ini sekarang mana hebat-hebat? Karena dini menghargai seorang wanita. Karena jelas disebutkan di balik pria yang hebat terdapat wanita yang luar biasa. Siwa disebut sakti itu karena nyet Dewi Uma atau Parwati. Brahma disebut sakti karena nyet Dewi Saraswati. Wisnu disebut sakti karena nyet Dewi Sri. Oh. Makanya di balik pria yang hebat terdapat wanita yang luar biasa. Akui kenapa? Makanya kalau mau lebih hebat lagi, tambahin beberapa wanita. Cuma cicing, boy. Ini bu, lu mau sayang yang kurang, kan? Ini orang. Dia sih sayang yang kurang. Jangan takut ya, Ci. Iya. Ya, jangan kurang aja. Sing. Jangan aja, jangan joker aja. Ngajak kurenan. Oh, cing ngajak kurenan? Oh, si cara ci. Lali ke mall, kurenan lebang. Nang belum itu, Ngap. Ya, nang nak jadi nang wani itu kena rumah. Ini mak bang di pis nih 2 juta mau belanja mau bapak di parkir tuh ngoyo. Itu belum? No. Ini sih kan? Cang warung lelen jam 6.30 di Pekan Melaya di Senggol. Rame itu, Ngap. Oh, rame, cang ajak kurenan magelut itu. Dia nggak rame. Magelut. Magelut? Gelut. Oh, udah ada romantis. Sayang, cinta. Mana aja magelut? Cinta lebang magenep belinya. Sing gua timbal hantu, Ji. Apa? Ngedemit. Sing keto jangan aja ngaluh. Yen saya aja ngaluh tuh nah sayang, Ngap. Yen kurang aja mungkin orang jadi harus sayang. Kenapa? 50% rezeki rago dari bonek itu sing ulian lo tenganan lagi. Yen sing ada kurang sing ada sing hebat dibanding jani, kurang sing ngerana, maka jangan pernah kita menyalahkan seorang wanita. Jelek sih dia umum naik. Kurang kita kayak manting yo. Iya. Ngurus panak yo, ngepel yo. Oh. Konyang yo, tau. Oh, kayak mantingan sih kurang kan. Apa aja pada ngawak sih ngomong sih? Baju di celana. Sing mungkin. Adi sing. Adi yo lagi. Ini kurang cang kayak di laundry. Bibi gitu, ini kurang cang ngomong, "Pak, Pak, Pak, kawang, Pak, kawang, Pak." Engken, engken. Ih, ih, tompel, kurangnya mantingan cawetnya isi bulu katih. Awak sih ngomong. Ada sekemudian salah tuh. Cara bomo guris. Tapi ini ngajak kurang tuh. Ini nyaluk cawet nih. Tapi dulu sih nyaluk. Makanya gitu tuh awal mau ngajian, pas tuh seru penglingsir, ngajian lalu gitu masih ngajian penglingsir, awal sih jero mangku guru dronan sih awal sih, yang saya kena penglingsir ada jadul pagi, yang saya jalan semua pagi sih jangan. Yen cang yang tua mémé aja bubuin. Iraga harus ingat yén pidatone raga nganten, swadarmane ngrama rena ring putra. Artinya? Kewajiban orang tua membayar utang kepada anak. Oh. Yén suba raga nganten mabadik, swadarmane putra rena ring rama, kewajiban anak membayar utang kepada orang tua. Oh. Anak bisa jadi depo itu mémé aja nyampat gitu. Jadi bujang mémé, ngoyong mé, mé betua negak mé. Mau negak diam mé bubuhna mé nah. Oh, kono mati ben dasa tiban, payu ben 50 tiban, karena raga perhatian. Iya. Iya, iya. Kono. Kono ini maksudnya? Kono mati ben dasa tiban. Si kono maunya. Si kono. Kenapa? Kokan. Si kokan mémé ini ya. Mémé. Maunya. Oh, mémén sudah mati. Maunya mati, buung akhirnya karena raga perhatian. Dia kan nepuk sama mémén, kayak gini, Ci. Mé, mai malu, Mé. Eh, bahannya ngidih pis 100 kan, Mé. Oh, demen artinya bahan pis 100. Eh, 100 kali baca ngidih pis. Sing jadi ci, sing jadi saya yang kedua. Ngemang rerama pipis 100 kanti kemelaya ke kampanye. Terus kalau gatal pungut. Eh, maksudnya memang pipis 100 sih. Terus lebih baik cang ngemang daripada ci sing. Cang ngemang, ini cang. Udah bagi ini pipis. 1 juta malah. Sing jual modal ya. Tidak jual ini. Usan, saya mau ngemang 100 tuh kok. Gila modal. Ngajar dia beli. 1 juta cang ngemang. Liu tenang. Cing biasa kok, biasa kok. Kok ke Senggol banyak parkir 2.000, bujok milah bensin yang cang peken Melaya baru 100 bayar cang parkir. Ih, dermawan sih, kan? Bengong tukang parkir, adi bengong susuk gitu. Sing banget. Sami mah yang parkir, cuma minggu mau pecangi parkir itu. Gua ada gitu. Mémé cangé bancang ini nih. Apa nih? Pis, gitu. Tadi liu, ada rezeki nomplok. Kéné pada ramah dia, wah, apa, banyak tuh kamu, mémé kok bisa ngelipis. Pasti kita ngomong. Apa, apa, gedé ngomong SPP. Ah, pasti gitu, ngomong. Sing nu gedé ngomong SPP. Oh iya, bukan beasiswa. Sing masuk, gitu. Wah, dulu. Bolos, gitu. Oh, iya, ada. Nah, apa, sing, apa, apa, apa. Ini Ratu Mula Suputra, sing. Wah. Nah, cang ide beli, cang ide beli. Yang ide beli, sing lah beli. Sing itu maksudnya 1 juta, Bang, cang. Makanya mémé cang langsung kéné rahayu ke jalan. Udah aja, Cing. Nah, cang. Aduh, nah. Yang kanti mémé mang restu tepuk, mati si Raji di Bapak Haji. Tepuk yang ini, Mak. Apa kayak sukses? Sukses. Nah, dua orang lah, ada makan restu luar biasa. Duryodana ketika mesti ajak Bima, nyén aé Duryodana sakti. Nih. Ibuné dia né Déwi Gunung Gori itu. Gandari. Gandari, makanya orangnya Duryodana main déwa, melayung nyén déwa teka jak mémé. Nah, kemudian Duryodana dini kaput depan bini. Oh, karena uga itu sing atu tepuk kain. Sing. Karena Duryodana kasih kono ngai sumping. Tadi bisa dini biuné bedudengan. Makanya sakti Duryodana. Oh, mémé cangé rahayu ke jalan singa. Ini baru suci luwung ini tengah. Dua rumah cangé malah soleh, sa. Inggih. Beli yang mobil, mémé. Luwung. Kena rumah, sing kene yang apa anaknya? Berarti itu sing bersyukur lah anak bersukses. Sing nak mémé ini stroke. Nah, mémé cang bilang itu malu cuma cang di mana? Nih, Mula Suputra, singa. Ada-ada yang apa, rahayu. Coba kena dua luwung, dah, dah. Majalah mémé yang kamu. Ada mana dia? Cuma jangan kasih cang orang di pekan, pesu mémé cang. Eh, cing! Engker. Ini yang pipis yang menit belum bisa, belum bisa. Ayo, Pak. Ini yang pipis mémé. Nah. Coba juga lagi. 2 juta. Mana bagi mémé yang gila? Ah, 2 juta. Mobil 2 juta? Nah, mabuk. Tiba sepuh orang dari Suputra sejatiné ci jelema duraka. Eh, duraka jadi jelema, orang ini rajin jadi jelema. Sing kéné cara jadi jelema. Dia dari mana ada mana Suputra ini main dia mesin berhenti yo. Awak itu mati. Ini lebar bucin ini. Sama samleh malah betul bucin. Eh, ini juga boleh betul. Apa masalah apa nih? Ini, coba. Eh, jelema duraka, nih. Iya. Nih, duraka, ya. Mungkin aku coba dong, pis ini paling belum juga. Oke. Jelema duraka. Nah, jangan kita sebenarnya komplit. Karena kalau pis ini itu durhaka. Eh, yo, jelema ini ngaku Suputra, dia ngaku Suputra, ternyata dia duraka, ya, paling pis ini, nih. Oh, bohong, dia kena, dia kena. Ane kali pis ini gitu sing durhaka, Suputra. Sing ngerti jak ngomong. Ih, sing apa malah pis? Mana yang aku dadi Suputra, ternyata dia durhaka. Au. Au. Durhaka, ane kali pis iye. Tapi pis iye, pis mémé, ini balik ke bojog. Oh, pis bojog, balik ke Eh, si kusuk, masalah apa sih? Iya, aku balik, pis. Eh, coba dipikir. Ya, gua daripada yang balik pis mémé, durhaka, ya, no? Kemudian pis mémé, balik, kok. Saya tapi, ya, gua dari Suputra, balik mémé, balik. Suputra nyén nih. Iya, aku dari Suputra. Ternyata ia memang bis méméné 3 juta, 1 juta. Ia bis méméné paling 3 juta. Betén galang, eh. Ngaku to yang di mana Suputra kan durhaka. 3 juta paling betén galang, eh. Eh, ingat kan, eh. Bis mémé juta, di betén galang, eh, paling enggak Suputra. Boleh dia beli gedung alit bagi none gitu sih. Nah, iya, pesu nak menyelesaikan masalah, kan sakit nasi, ya. Wih, masalahnya, nah, iraga harus bisa menghormati orang tua dan bisa memberi kepada orang tua. Iya, weh. Biasa pasti kita ingat, iraga tuh harus bisa menghormati orang tua dan memberi orang tua. Makanya, ini sebenarnya kalian terus Ibu apa? Pasti durhaka malih. Ane malih besi yo. Oh, tunian ia ngaku ibané dadi Suputra. Ternyata ia malih besi berarti ia tuh durhaka kan berarti gimana? Bis mémé ini malih 3 juta. Barang mémé ini 1 juta, 2 juta ia lah. Iya. Ini sing ngerti. Ané ngemaling pis mémén to yo. Yo ngaku Suputra padahal dia mau durhaka yo. Nah, ané ngemaling pis mémén. Pis mémén. Eh, ini kan awal-awal duduk kan. Wajib berarti ngaku si dia yo, si maling pis mémén ni. 2 juta maling si bagi mémén 1 juta. Ngaku si Suputra to kena kan. Udah. Dia maling pis mémén. 1 juta. 1 juta yo. Yo, yo, Pak, ini 2 juta ya, Mama. 2 juta. Udah. Udah, ini 1 juta. Oh. Nah, 2 juta ini dua. Ih, Suputra. Oh, kali ini Pak, oh, ih, Suputra. Ini, ini, ini. Ya, di maling. Nah, nah, nah. Ya, maling, ya, maling. Ya, ya, ya. Ini sekarang, Pak. Ya. Cing, Lek. Oh. Lo biasa apa, Cing? Ngaco, lo bener. Ah, iya. Ngaco, lo bener. Biasa, Cing, biasa. Oh, bener, bener. Ayo, ayo. Liu bunga cicing sebatang. Men ibi nya mampir macet. Pis ican maling. Oh, ternyata bener bungut ci bedamar kamera. Belat belit bungut ci. Ternyata ci bareng menikmati pis maling. Eh, no, Pak. Dak dua ni cuma meduduh akal dia dua ni. Eh, cang gua suci ni, coh mati. Terus dia ni cang mai. Coh. Kita bawa. Cang sing yang berdosa. Saya suci. Apa? Cang suci ni. Ci suci. Ci dua dosa ni. Dak dua. Au. Orang main motornya apa? Ini mobil siapa ya? Ini ulang ini. Si. Coba si santai. Ternyata ci jema durhaka. Ci jema durhaka, cang masih durhaka. Dak lu madan jema durhaka. Nah, iya durhaka kok biasa, kan? Liwat durhaka, durhaka. Malam ngaji, pesu dia lagi, pesu ngebles. Ada tuh sih pesu ngebles. Ada. Misalnya kurang gitu, mau takon, "Ih, kok mau keadaan, Pak? Ada pesu, Mak," gitu. Jadi kurang apa pesu? Jadi kurang gitu, mau takon, "Adi mau keadaan, Pak? Ada pesu, Mak." Sing nang Pesu lantas. Aku pesu. Cicing. Oh, cicing lagi, cicing? Lah. Gembrong. Gembrong gitu. Menah, ya? Publik. Cicing lagi, cicing. Apa? Uluk. Wih, uluk gembrong, ya. Oh, nas ke gembrong. Oh, dia ini gembrong. Tadi kok nyamuk, Glek? Tiga lah, boy. Eh, makanya tiga lah, Pak. Uling dia sebenarnya pesu. Nah, liu udah langsing. Hei, kalau maju. Eh, eh, eh. Kali ini, yo. Ya ada kipas, karo rago kali. Kipas ini udah nota belanja. Iya. Stroke. Nah, itu kucing kan. Wong di kipas. Suami. Iya. Berarti kayak suami. Ya, kipas suami sih. Udah suami. Eh, Bel. Nyaman sih sing itu. Iya. Bongek. Di bulan madu. Hah? Manten isi undang. Itu undang tompel uyut nih gitu. Bang. Ada bulan baru gitu. Apa tuh? Bulan madu biasanya ke senior di luar itu. Bulan madu kan ini sun nganten itu bulan madu. Sing sun nganten bulan madu. Iya. Nah, ayo. Ada ciri pun, ada nganten itu kan. Bulan jadi madu. Nah, bang, nganten. Rago perlu nganten itu kan. Hei, jangan mancing. Mana ya, nah, pada warna. Nah, nah, iya. Apa kan itu? Cuy, pet. Dia berangkat cuy, pet. Cuy, pet, tetap itu segar. Ada. Nah, sengkel. Matur kusumo sami-sami. Kusumo di suksema. Apa? Suksema. Kusama. Suksema. Kesema. Suksema. Kesama. Suksema. Kusama. Suksema. Kusama. SUK. SUK. Dibaca suk. Suk. SMA. SMA. Dibaca sema. Sema. Suksema. Masuk SMA. Ngerti sih, Kak, ngomong. Makanya rajin mesti di Nusa Sari ya, yang Nusa Sari. Nusa Sari, Kecamatan Melaya, Kabupaten Manis Tutup. Nemu sing nawang. Yo ngawag ngomong di Negara. Engké. Bumi tenget-tenget. Enak orangnya. Iya. Aduh, bumi matanem di Negara. Apa? Pendem. Dia mijep ngawag-ngawag, ngomong liwat anginan, ci teken batu ané gedé. Apa? Batu Agung. Ada bunut sing empat. Apa? Bunut bolong. Apa? Pengabangan. Wih, bulan berawah. Bulan berawah. Enggak cangkring itu bunut. Ada gumi anggon membedakan antara ini apa namanya, sambuk, ada enyuh ajak minyak. Apa? Penyaringan. Ada gumi yéhé misi bolong, yéh bang. Yéh bang. Ada gumi nebak-nebak batis. Apa? Madui. Madewi. Awak sih ngerti. Sekarang ibu ini di Nusa Sari jani ngayah, oh ini ci, oh ini ngayah jani karena jani bebas, makanya sama takut bebas. Bebas jani ada. Gending, gending. Iya. Yo. Iya, dua magending. Sing awak. Eh, kita macam-macam selama ngumpet di belajar gending terus. Ada sing ngerti. Boleh, kan? Boleh, spesial pada malam ini. Tidak mau perlu dalam ada badan. Nusa Sari. Hah? Waktu ada raya, apa gending Bali? Apa tuh? Ini gending Bali. Banyak yang Bali itu. Oh, ini Bali. Saya ajak. Kurang serak. Ada yang gitu. Lempuyang lo. Ampurayang. Yén gending né lempuyang judulné sing Vertigo gitu. Beda. Lihat dong. Beda, beda, cek, nih, nih. Beda, beda. Iya. Siap sangkur. Sahur, sahur. Ini bisa siap. Ready, ya. Beli cara tabur, ungkulané jenik-jenik. Naik ilo, ala, ala. Ada gini nih, namanya gini nih. DJ Maesa. DJ itu dia ulik kan? Dia ulik kan lah DJ. Dia ulik dia koplo kan lah. Ada lagu bikin DJ dia ulik lah. Apa sih? Ini kayak DJ Bulane, sing lah. Sing DJ, DJ. Mau di Kupang dah kau nanya. Eh kakak, kamu tahu lagu Bali? Beta tahu lagu Bali yang ulik itu. Yang mana? Yang itu DJ Bulane sing kenal itu. Sing DJ yang di Buleleng. Di Buleleng DJ Maesa, yang DJ tu dia. Itu DJ dia. DJ tu lagi. Pedang-pedang kumaha sepi. Kurang satu jumpa. Payu jani, itu masih mau kunci, mau kita ke kamar mandi, dapatnya hidup. Apa ya judul radio ini, orang sih? Ya, lagu ini sedang viral sih, teman. Ini Bagus Wirata tuh. Bagus, mari. Bagus, Bagus Wirata. Ini kawan nih. Bagus, mari. Bagus Wirata. Bagus Wirata, nih. Ini kayak itu. Selem nih, selem badeng. Badeng nih cara adeng. Sing itu, Pak, nih, mesin. Gumi cara jani sapunang ilo aksi, apalagi misi gengsi. Meang, meang. Bagus, Bagus Wirata. Judulnya apa? Ini gini. Ini gini. Betul judulnya apa? Ini gini. Eh, bojong sing Bagus Suari. Dari Gus Jodi. Judulnya sing salib-salib, Pak. Apa? Salib di pengkolan. Blingigan, blingigan, blingigan di sisi. Ah, bisa gitu. Sing gedé, gedé, ngendut, gedé. Kan bisa. Udah, tepuk tangan untuk Soke. Nah, coba. Liwat itu. Bingung, ketek gitu kan. Lale, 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 lele, lo. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, delapan. Delapan itu kan? Delapan. Oksigen. Oksigen apa? Gimana tuh, Pak? Wah, seger. Sini, seger. Oksigen kali di asma bukan di korek. Yang ganti oksigennya di Kayu Mas, ya, nah. Di Mas apa? Oh, mau periksa tuh. Puskesmas. Kayu Mas. Yo, Mas. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh. Mulai. Hitung dalam hati. Oke. Lale, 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 lale. Tek, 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 tek. Without melody, only tak, tak, tak. Iya. Waduh, canggungan gedé nah sebenarnya. Adi ci bareng tek, tek, nih. Ya, iya, dua lagi melodi biasa. Sekarang main menduda semua hidup. Udah biasa. Berdasarkan kebersamaan dan kesatuan, iraga patut mencontoh semeton dini, gitu. Maksudnya, ya? Bareng-bareng, kata ya. Maksudnya? Si baik satu, baik dua, cang rek. Ujang milu. Milu. Nah, baik satu, baik dua, nah. Nah. band satu sih. Mana band satu sih, band dua? Band dua. Berarti kan band dua nih, yang setelah band satu. Oh, jangan kali, kali sih. Berarti iya kan gitu. Beda apa gedé? Iya, iya, iya. Satuané pragat kereng. Oh, ya, ya. Sira, mesti sira. Sira kabeh. Beda maksud yang itu nanti. Apa sih punapi mau jangan mau kompor gas gitu dong. Bah, nyén ini. Nyén kabeh. Padahal betul kan, yang itu sih cara mengatasi kelelahan di zaman now sih gitu. Wéh, do niki, wénten napi apa sih orang? Nyinglah bisa belum? Halo. Oh, ya, beres. Nyinglah apa ya, ikut lu ketat ke sana. Yudi Krisna, Bayu Kawin. Bayu Kawin. Ada kencana. Nawang penyanyi. Hah? Ojang. Siap. Milu. Dua. Dua. Du, du, du. Aduh, baby shark. Eh, sing ada di dunia batal dari jiwa besar. Nah, iya, iya. Dua. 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 Begini. Satuané pragat kereng. Sira, sira, sira. Ibu ten mriki. Aji. Coba jangan tahu tadi nagih urin-urin. Rumah jangé biasa gitu. Nggih. Ada bajang-bajang misalnya slogan nih, kalau dalam ugan, ugan, ugan apa, tilem itu, hah? Kan Betara Dedun. Hah? Tilem, bajang, tilem, Betara Dedun gitu. Ada pun apa? Ibu! Maju gini, udah langsung ngiringang gitu. Tadi ngiringang? Sandal nih, keren. Baru misalnya soal seket, gitu, waktu kawan, jadi gini, jalan rago dari Padang kan jadi terakhir, nih. Dané Gusti Patih Wiratmaja Dumakala. Jadi nangkil rago, rago nangkil. Rago apa lacur gitu? Eh, terangkan bapak itu. Coba tidak paham, kertasnya besok. Aluminium foil ini. Nah, tidak sakit pikir, lagi-lagi baju-baju. Asal ya kayak sikat. Lagi itu sikat, ya, laundry. Kemudian dia ada baju, dia sih. Mana, Get? Lagi. Mana?